Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama saya Toko Fani Channel. Kali ini saya mau informasikan cuaca ya. Cuaca di Pelabuhan Merak pada jam berapa nih? Jam 10:48 atau jam 11 kurang ya, tanggal 19. Untuk cuaca terpantau angin masih kencang ya teman-teman. Angin masih kencang. Alun juga normal segini mah, alunnya nggak terlalu goyang-goyang tuh. Alunnya normal, gelombang juga normal, hanya angin aja nih teman-teman kencang. Untuk itunya langitnya cerah sekali nih, cerah. Jadi pagi ini normal. Nanti kita mau lihat ke dermaga lainnya. Ini saya lagi di dermaga 1 ya, kebetulan ada KMP Windu Karsaditya. Ini lagi pada pemuatan teman-teman. Ngeri. Mohon maaf ya teman-teman bila mana suaranya kurang jelas, karena emang anginnya cukup kuat ini. Nah, buat teman-teman jangan lupa dukung terus channel saya dengan cara like, komen, share, dan subscribe, karena dukungan dari teman-teman sangat berarti buat perkembangan channel saya. Kalau di dermaga eksekutif ombaknya lumayan tuh teman-teman. Lumayan bergelombang ya, karena dorongan angin mungkin. Waduh, ini gak nanjak-nanjak. Mantap. Ayo kita lihat ke dermaga lainnya. Tetap ikuti terus ya teman-teman. Ini saya lagi di dermaga 2 ya. Di dermaga 2 terpantau normal juga. Ombaknya, angin cuma masih cukup kuat anginnya. Ini saya lagi di dermaga 2. Jadi pada pagi hari ini cuaca cerah teman-teman, indah. Buat teman-teman yang ingin menggunakan penyeberangan feri Merak Bakauni, bila mana susah mau membuat tiket online-nya atau tiket penyeberangannya, bisa memesannya di Toko Fani ya. Toko Fani itu 500 meter sebelum pintu pelabuhan, kurang lebih 500 meter. Lengkapnya alamatnya ada di setiap video-video saya, di link deskripsi video saya. Ada lengkap semua di situ. Di Toko Fani itu menyediakan tiket online, top up kartu tol, transfer, tarik tunai, dan lain-lain. Pokoknya lengkap deh teman-teman. Toko Fani juga informasi sedikit untuk bukanya itu 24 jam ya teman-teman. Jadi non-stop 24 jam. Jadi buat teman-teman bila mana malam hari susah untuk melakukan pembayaran apapun, bisa langsung datang ke Toko Fani. KMP Lycia nih teman-teman, di dermaga 2 sudah mau bertolak ya, menunggu KMP Salvi ini nih. Apa ini? Ada apa ini ya? Salvino kah? Oh bukan. Tahu, saya belum kelihatan soalnya. Oh ini KMP Terima Selaila ini teman-teman. Ini saya sekarang lagi di dermaga 3 ya, kebetulan belum ada kapal, masih kosong. Mohon maaf ya teman-teman bila mana suaranya kurang jelas, karena emang anginnya kencang sekali.
kendaraan yang tiba di pelabuhan Merak ini lumayan padat ya. Antrian dermaganya lumayan padat. Dermaga 2 juga padat, ini dermaga 3 padat. Didominasi sama truk-truk besar. Kayaknya ombak di tengahnya lumayan besar ini teman-teman, karena ada banyak buih putihnya ya. Saya sempat belajar sedikit tentang tentang ombak. Bila mana buih putih itu biasanya agak bergelombang. Jadi buat teman-teman yang ingin menyeberang, sebaiknya menggunakan jaket dan membawa obat-obatan, karena cuaca di belakangan hari ini kurang bersahabat. Jadi teman-teman sudah mempersiapkan diri agar tidak masuk angin. Ini buih putih ini bergelombang ya teman-teman. Banyak buih putih di tengah, karena emang anginnya kenceng. Wah, ini KMP Elysia kapal balap baru bertolak ya dari dermaga 2. Penuh kardeknya penuh, upper decknya penuh. Mohon maaf salah kata saya. Oh, di sana ada Bisan. Mau kemana itu bisa? Gak ada kapal lah. Oh, mau parkir dulu. Parkir mundur. Lampung terlihat jelas ya, cuacanya cerah. Cuman angin aja, angin lumayan. Kan anginnya kencengan. Mau kemana bis itu? Untuk teman-teman, terima kasih banyak ya. Mungkin cukup sampai di sini dulu informasi dari saya. Semoga bisa bermanfaat untuk teman-teman di luar sana. Semoga teman-teman yang selalu nonton video saya, nge-like video saya, atau nonton video-video saya yang lainnya, semoga teman-teman diberikan kesehatan, diperlancar rezekinya, dan selalu diberikan kesehatan. Amin amin ya robbal alamin. Akhir kata dari saya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.